Lasi non abang ke chihek pen lamthe, non labangso PGR VGR aputhak Umrongso pen sitame, alanglitum sitame Karbi pu chematha pen pini labangso dak Phelangpi aklam along kevang. Kevang pen alang lapuson methang Karbi pachinghon pu pen alangli kevang. Lasi alangliphan sitame chihek pen lam ningje ponji aphansi apor piponpo, Hari Rahul Teron. Lasi nangliphan ladak Hongjai along kevangji aphansi chonghurilo. Kadokave aphan neli labangso lamthe jai kepin pen Karbi tangte Karbi pu, atok ano pen Karbi a-ok avi pu kachechini pini dak ahongjai along kedo-an atum aphan neli ning aklong pen kurvangthu nangpajirlo, kardom. Nanglitum nangkachito, nanglitum rat ajakong, nelitum chesong rapet pulote la PGR VGR ke hajar akesung eta kenene, lake chunvekji. Pachunvek nang, pachunvek nang. Pachun nangpo. Pachunvek nangpo. Angsusa nangbar nangpo. Chunchepik chesong nangpo. Chesongji ma? Chesongjipo. Neli isi achicho slogan hangpo, lalo nanglitum kadokave ta nangchiningrilo, achicho nangli hangdunlo. Neli no eviction, no rest, pote no rest pu nangli pudun iknon. Dei, chok ke? Chokpo. Lasi ilitum la itum kam keklem along, kam keklem achicho jakong mate ini ivi it ivi prung muchot isi, ha? Dei, kali ma kali? Lasi kadokave dak kedo-an ta ilitum ke eviction aphansi lelo. Karbi alongle dak itum ser alongle, lasi labang etharli vek nangpo. Lasi kadokave aphan ta chiningrilo. Neli slogan nangpo, neli pin, neli pin, neli pin, neli pin, dei. Chokpo. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. PGR, VGR along tharle nangpo. Song, dorong chipu kapin pen Karbi tangte, Karbi Karbi song pangtang nangma. Rat kachingrum pangtang nangma. Rat kachingrum pangtang nangma. Rat kachingrum pangtang nangma. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. Eviction vek nangpo, inuku. Eviction nangpo kali. Kadokave ta pulo ke. Lasi neli nanglitum aphan kachingki lailo, lapen neli open alanglitum apor ateng pen dak netum kachopha ateng apot chetong machorolo. Non netum dak Phelangpi Kheroni alongsi netum, Phelangpi Kheroni alongsi netum non dolo. Pini Karbi tangte Karbi pu akechesong pen netum PGR VGR aphan eviction vek nangji pu athepi ansi pini Karbi do-an ladak nangchingrumlo. Lasi netum asong pen sitame ITPK asong pen sitame netum pini dak nangchetongdunlo. Lasi labangso pini dak netum kachetong a-Karbi do-an ta pini netum cheparai ponpo. Athe ladak ke PGR VGR along eviction se tik abangke netum abangke kachesong abangke ington ponpelo. Lasi kadokave Karbi arat kedo-an atum aphan sitame choningrilo, non kadokave sitame labangso PGR VGR along eviction se tik abangke itum ning isipet pen khei dhorom kadokave chipupe pin pen itum ning isipet pen kachesong ra labangso eviction vek nangji aphansi itum chesong rap pen nangpo. Lasi pini ladak kachetong kadokave korte ingjir kadokave aphan sitame nangchetongdun an aphan sitame netum ahin pen chorolo. Lasi kevangjilang an sitame itum Karbi tangte Karbi itum ning isipet kedo pen labangso PGR VGR aphan eviction vekve tik abangke itum chesong ponbompo pusi netum abangke cheparai ponlo. Kedamtang arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso Kheroni along la PGR VGR along eviction vekpo notice pipo pu. Pudet aphi sitame non puan sitame labangso PGR VGR alongle eviction sitame aputhak nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopilo? Nelitum ahin pen kipudunji abang ke lahelo, kedamtang arni ta alanglitum chechaklo, eviction notice pipo pu chechak pensi nelitum kachesong sitame ingtonkok asonsi nelitum chetheklonglo. Bonsitame non abang ke nelitum kachesong abang puthot chengponthulo, lasi non pen abang ke eviction vepse tik abang ke nelitum abang ke kachesong abang ke ingtontelo. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan neli pini labangso amei along nangkachetongdun thek apot kadokave aphan chorolo lapen nelitum pini kevang abang ke lalo nelitum ITPK mate Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong pu hamphang asong pensi kevang. Lasi nelitum a-demand abang ke lalo je kedamtang tame nelitum ningjelo lapen non tame ningjeji lapen kevangji ta ningjelang je Karbi Anglong alongle ke neli kenchi set nelitum abang ke pi thek abang khai aphan lalo. Lapen PGR VGR along kachesong along abang ke ilitum Karbi khoi chot kali dak tribal kedo-an abang ke ining isivet pensi chesong nangji pusi nelitum pen ta demand pidunlo. Lapen pini nelitum Diphu pen vangsi ladak Kheroni mate Phelangpi along kachesong ahong plamang palisi ladak kachesong along nelitum arjap thipsi doji. Lapen yok VGP das tame nelitum labangso kachesong ingtonte lapen iphi chiru re nelitum abang ke lalo. Lasi ITPK asong pen tame un-an pen kengkam chi-ordunji lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningrilo je prapjin pen immediately ladak eviction kuri nangji lalo. Lapen ladak illegal pen kedo atum aphan an abang ke aron ateng pensi alangtum aphan eviction kuri nangpo. La jongsi eviction chetik abang ke nelitum kachesong abang ke ingtonponpe lapen aphi chiru re lalo. Lapen nelitum pini laso kachesong along nelitum ITPK asong puchot kali kaprek kaprek asong tame dak vanglo lapen ke public atum tame dak vangsi ilitum chelang mesen pen labangso kachesong ahongjai along ilitum pini muluk chetheklonglo. Lasi lason dak Karbi akhei atum ansose kapaphrangdunji aphan pulotangte ining isivet dun nangji, dhorom khei party chipupe pen Karbi tangte Karbi pu labangso kachingrum abang ke akenangsot lang pusi neli pudamji. Lasi kadokave East West kedo-an Karbi Anglong arat aphan tame choningrilo je ilitum kachesong abang ke iphi chiru nangne, kaiketa arjap thip nangji lapen laso akemang mate PGR VGR kachesong, eviction abang chunche tik abang ke kachesong abang ke ilitum kengkam chi-or ver nang pusi neli ahin abang ke choningri pon. Lasi nelitum ke abang ke ITPK pen si abang ilitum toda pen nangbarsi non an ilitum dak Kheroni nangpalelo. Lasi pini nangle pen neli nelitum dak chetheklonglo je ilitum muluk tame dolo lapen lason dak si kevangji alangtum dopik lang, ilitum ta apor chonghong nang, ilitum pini abang ke ladak decision abang ke isi klardak pensi cheparai ponpo pusi nelitum ahin pen ta ning theponlo. Lala. Nanglitum aning kehang mate nanglitum akar-i ke pini pen ni ko-an aphi angbongsi eviction nangji pusi nanglitum nangkemang? Kacheparai pon ateng pulote kedamtang tame nelitum dak Langkung Habe dak town hall along ta nelitum dolo ahut ta session dak isi kacheparai pon kachemeeting along do council tame nelitum organization atum ta hanglo hor suda nelitum dodun. Lasi halaso ateng langdam pulote la pini aningkan angbong pu abang kalisi. La non July last week mate August kecheng alongsi ladak ke kam klem pon nangpo pusi nelitum abang ke jongpon tu. Athe pader dipin pen. La pini aningkan angbong pu abang ta kali, non la July kedam lote kejut along pensi ladak notice abang ke pi-et nangpo. Nelitum abang ke lalo. Ni ma. To kachinghon Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen pachini ponlo. Lasi pini ilitum kopi apotsi ilitum ladak West Karbi Anglong dak Kopili la pathu aklam along dak Kheroni ilitum chetong nangkok ma. Laso alam aphuthak abang ke ilitum kadokave ta chinilo. Athe ladak non kedamtang, achu kedamtang ghotona ta dak Kheroni along pholo. Lapen detsi ilitum haladak Langkung Habe along anuttin asongtin aphan lapen organization pen chenglok, political party pen chenglok, sob alanglitum CM atum hanglo. Haladak ke meeting ateng, kachingvai ateng pulotangte haladak ke prapjin pen non election kejut loge loge eviction abang ke notice piphitpo pusi halaso ahut ningjelo. Lapen ladak eviction ta sot, eviction chot ke chokche pusi neli haladak lam mithe ningjedunlo. Haladak asorkari gaonbura lapen agaonbura an atum aphan ta amen ingthan lorang pusi halaso ahut nelitum ningjedunlo. Halaso ahut nelitum laso alam kapangdak pen non amat labang tokdetnon, labang ke gaonbura atum an, sorkari gaonbura lapen gaonbura atum aphan an abang ke sob ingthan lorpo pusi halaso ahut kipulo. Pini pen ketoklo jo, non tokon pusi halaso ta toklo, setame laso abangke non anta nelitum ingthanlo ne, ingthanthe ne, lata chinine lang, lapen ke hala eviction ji pu aphuthak ta, laso eviction PGR, VGR aphuthak, setame eviction vekji, lapen election kejut loge loge labang notice pipo pusi halaso ahut CM chechakponlo. Setame laso abangke non an pini arni anta ingsamri lang. Lasi la eviction ave tik, klemkle tik abangke, nelitum abangke, Karbi Anglong arat atum abangke, nelitum sangse pusi nelitum abangke kaiketa chesiklo. Tangte labangso PGR, VGR alongle eviction nangji pu pen la Karbi Anglong Autonomous Council pen la High Power Committee keseng akenangsot ma, labangso aphuthak nangli ahin pen pilo pu? Ene ke alangtum seng seret ta chok. Setame alanglitum seng nangji to mesen. Setame laso te alanglitum laso power alanglitum ansose kedoji aphan pusi alanglitum laso committee senglo. Lasi non abangke alanglitum committee dolo pulotangte la committee ateng pen alanglitum laso akam abang cheklemvek nangpo, prapjin pen lahai abang alanglitum chepachun nangpo lalo.